su ventilador puesto. Y además sin sonido. ¡Qué maravilla! Estoy pidiendo otro. Tiene un mini pitido cuando enciendes la aspas. ¡Guau! ¡Qué fresquito! ¡Anda! ¡Toma ya! Larger particles, so we can hold the positive charge just a bit longer, and those larger particles will accelerate and smash their way to the top, pushing the smaller particles out of the way. Si eso, se compra otro para la cocina. Que falta